A bus ke jui pho phai mat. Kedamsi Diphu rongsopi kali de mas sak dak lo ho. Koson lo non dampo. A janot non lamsophi angko chonghong thulang lapen nang ver te hem kedam tik lo ho. Oi, Karong bang, pi apot ke bus motor nang ke ho? Bus motor kali tiko, bus vangvedet alam lo yo, Diphu kedam yo rongsopi bus vangvedet lo yo. Bo, ko nang ke non malom Diphu rongsopi damver he lo, pine pine akam api ma ko ho. Ai ko jo, damde ong lo lasi ahut dak pen ke rong te janing mati Diphu rongsopi te janing mati ko lasi pulo hem kedo ke buklui ong lo lasi non Diphu rongsopi jui dam phru lang pu. E kedi la, ongsopi pen chedam ban di la, thik besi nang thana hita si la. Ai ko, ongsopi pen chedamde te, te chedam thai si avelo, don rap si avelo Diphu ke, ne ongsopi hem cholo, chini mudo ave ta, he ko. Ephan phan ke, Diphu ta nang hang ponpelo ke. He ko rong bang, hadak ke ne ong si dam ileng te, nangphan nang pon rong te ne ke, live de pule, nang dun nilo nang ke, dak rong, horjun rong nang ke de. Lake, lake, dal ni dikal lasum ni ke, ephan phan nang hang pon mile keng ta, ne han nang chit pu bon te, bihek pen, hi chivan rapet, hi chor rapet, amonit atum bo, lasi nang hang pon han ta, hi ke, amonit ta, son lang lang ta. Cholong ta dialogue mereng nilo, nangphan lam chai nilo, lasi hala car line not, dang tu ne thai po damang da. Sisi mong ta nang ko pada ho. Ah, lason si kimi sening, nang jirpo pulote, nang ong heno chepon nangpo, nang heno chepon nangpo, chini bo han ke. Kali pute mumpi jirpo chekang nangkok pu lason ke, chini bo he ko. Chot ko dialogue mereng nilo, dam dam srera dan nang ko pada ho. Tovar nangpo chethan nang nilo ho, itum ta. Oi, to, to, to. Vang sra ko de, te puding le ho kangting lo chini bo. Pachat upati ko mathalang nilo. Kepachat si long dak hilo kedam si. A few moments later. Nang ong hem dam ke, kopi lang pacho han ke ho. Ai, ko nang bang, ok lang nang mathaning mati, chainong ok do, bi ok do, phak ok do, lapen ke methan ok do, meng ok do, nang ma chongvai, kro dak option pri lo, lasi nang ma chui. E, kelang ma mekpong, ok kom te nang ke bi ok aphek si chuang tung ko la up, senang po min po ingti birik pi, senang po chume pi, ko mekpong lagi. Lasi non pine pina pon lok tik lo ke ladak pen, brezare bong bak pon lok tik lo bon. Hadak heng dam thup nangpo kecho ma kecho jo. O ke mekpong nang ke puta rai lo ke ne ka lam karju pe masi ne ke ning kroin ta chijor lap lo jo la. Ok aphek pen la. Hop brezare bong bak chibi ta nangpo ko ok kecho ma kecho. Jo. Ska ko rong bang ne ongsopi chingki ma nang disturb no de ke de. Lang tha kemarli jo. Lapu mekpong ke ongsopi pen kachingki disturb longle tho. Koson la kemarli itum ke. Kroi masi kroi nang ne de itum ke. Arjong lo bo nang disturb longle ke. Arjong ke mekpong arjong lo ho. Seta ke ne nang kachingki lang ke nang disturb ne ka athe mane nang kachingki aling phanang pon ning ko chini bo. Suchai nang ya, arvek the tani he. Nang ponpe de chini bo nang bikang koi ne ke he ko. Masile nangtum chingki nang ponpi pule nang ponmi le ke nang jitu han ke. Aja ta le lo jasurong samane de ke la brezar jinong dana pulo jil po dana pulo. Jang dono chainong. Goodbye, jilpo pute lason ning chinghon so ning mo ta kachitong ma nangphan hang ponte nangphan hang pon tekang pu pa hi mati ko nang dunlong pon ta hi ko. Cholo, cholo, nang ta, ha, nangphan chalo gari vang ho. Kolom ti ho. Udhe ko gari vang bo. Hello, dialogue mereng nilo nangphan chalo mo ke thi rapet polo ho. Ai ke mekpong, ne neve thi vang chok depo, hadak ne neve pule chomorong ke, lasi itum ne thi rapet lo pote hadak chomorong te itum aphan ne hor jun long pu pu, brezare bong bak jun long pu chini bo he ko. Nang ke de rong bang, amo lang tham ri, ha nangphan chalo sa chainong lo. Okay, sir.